E di dos punto ku mi kier a trata awe tin di aber ku Ministerio Públiko, ku ultimadamente mi ta mira ku hopi polítikonan di oposishon parse a uni pa ataká Ministerio Públiko. I esaki nos ta lamentá i nos ta rechasá. Ministerio Públiko ta un instituto hopi importante den nos estado di derecho na Aruba. E ta un instituto totalmente independiente. No tin ningun gobierno ku ta duna instrukshon na Ministerio Públiko i nos gobierno sigur no ta mete den e desishonnan ni e prosesonan ku Ministerio Públiko ta atendé kuné. Si tin personanan ku tin duda den esaki bo tin un kaminda pa kana. Bo por denunsiá nos, bo por kuminsá un kaso, pero no ataká i kritiká Ministerio Públiko i den esaki tambe mi mester bisa Departamento di Rekurso Humano ku tambe ta wòrdu ataká innesesariamente, inhustamente, djis pa tapa bo propio erornan. Pasobra si nos kuminsá ku e partido mas grandi den oposishon, ku ta avp, ku a hasi ya kaba un rutina di ta ataká e instituto importante aki, Mi ta kere ku pa e partido akinanan, espesialmente su lider, mester kunsa realisá nan erornan. E eror di propio partido avp di a brasa korupshon i no mester bai ataká Ministerio Públiko paso nan a disidí di brasa korupshon. Meskos ta konta pa parlamentarionan Marisol Tromp i Miguel Manzur, ku resientemente siman ki a manda un karta pidiendo presidente di parlamento pa yama mi inmediatamente den parlamento pa duna kuenta paso mi lo ta mete den Ministerio Públiko. Mi a pidi presidente di parlamento pa mi bin parlamento mesora, inmediatamente pa aklariá esaki pasobra ami ni mi gobièrnu ta mete den Ministerio Públiko. Lamentablemente nos a komprondé ku un di nan no ta ni na Aruba, E ta pidi reunion pero no ta ni na Aruba. Y e otro cu ta Marisol Tromp nunca ta den sala di parlamento, e no ta e no tin e durf di ta sinta den sala di parlamento ora cu ami ta den parlamento. Pues un reunion riba termino corto no tin sentido. Pero e atakenan di e politiconan aki y algun otro cu ta aspira pa bira politico, mi no por a laga sin contesta y p'esey mi tin di contesta nan awe a traves di conferencia di prensa. Nan ta usa un kaso disiplinario di un hefe di departamento. Laga mi konsta ku no ta ami a duna publisidat na e kaso disiplinario di e hefe di departamento aki, sino ta nan a duna publisidat na dje i nan a hayele ku òf sin konsentimento di e hefe di departamento mes. I den esaki Nan ta haya ta bon pa ataká tantu Ministerio Públiko komo Departamento di Rekurso Humano tambe, meskos ku partido avp. Meta mi kuminsá ku bisa ku nos gobièrnu ta para pa integridat i nos ta para pa kombatí korupshon i mi ta kere nos a demostrá esei di promé dia di nos gobernashon. Integridat ta ora ku bo ta hasi lo korekto maske niun hende ta wak. Integridat ta ora bo ta kana un kaminda stret Apesar ku ta hendenan ku ta serka di bo, i nos a demostrá esei, pasobra e korupshon ku tabata tin den aparato gubernamental, espesialmente na e departamento aki di dep, a kousa hopi daño na Aruba. E ta e motibo prinsipal pakiko awe nos hóbennan ku ta studiando den eksterior i ke bin bèk Aruba no por haña un tereno pa nan konstruí nan kas, pasobra e tur e ministernan di infrastruktura promé ku mi a haña nan involukrá den problema ku Ministerio Públiko, den problema ku hustisia. Pakiko? Pasobra nan a parti tereno manera pamflèt i no tin tereno mas pa esnan ku awe ta buskando un kas. Tin entre 5000 pa 8000 persona ku ta wardando un tereno i no por haya. Pakiko? So tur e ministernan di infrastruktura promé ku mi a preferá di parti tereno sin tene kuenta ku regla. Konsekuentemente tawata tin investigashonnan di Ministerio Públiko ku a paralisá e departamento. Pues nos ta para pa integridat i pa kombatí korupshon. I ora bo ta para pa integridat i bo ta kombatí korupshon, tur bo departamentonan ta aliniá den esaki i nos ta hasi tur nos máksimo esfuerso pa kombatí korupshon tambe.